Kimo apam along bangso kachesong mate isi a-protest nangtum procession kedam aphuthak nanglitum KSA kopi athesi nangtum kachesong mon ma mate kopi athesi nangtum protest, procession kedam labangso alam rat aphan klardak lamthe than ponji ma? Pini dak Karbi Lo Charli Asong Center aro atum pen anti drugs awareness a-program dak Dengkimo apam pen ha hithi an procession damsi chirui. Si kedamtang penang an arni pen nelitum arlo arlo pen isi birta kelong do. Laso adim along abangke la Dengkimo apam jasemet pet laso area along abang kethurmi ove atum drugs kecho lapuson aphai abang aphi-ong bat-ong pusi ladak abang isi red zone area ansi kemanpo asonsi theklonglo. Lasi nelitum pini dak pen abangke isi a-message kepiji abang la. Dak adim amen abangke arjumesen. Center pusi. Center pute achitimchi. Masi achitimchi along jongsi akahingno akam klemrong pute Karbi Anglong abang. Apotsi dak pen non iphan. Wadi kecho ingtonun. Wadi kecho ingtonun. Wadi kecho ingtonun. Drugs free. Drugs free. Drugs free. Drugs free. Drugs council. Drugs council. Sitame ladak kecho atum aphan chot kali, kejor atum aphan kiri kakuru akam klemsi nep-et ingnang-etsi latum aphan sitame jail thap-et nangji pusi nelitum abangke alang ala ka ladak pen sodak pen alanglitum aphan kapachini pon. Lasi kevangjilang apor sitame Karbi Lo Charli Asong pen komantu ne sita drugs kecho along abangke nelitum chedon un thekthe apotsi nelitum pen ketheklonglo pulotangte law and order ke dokok apotsi nelitum KSA along ke law and order arideng abang nelitum abangke cheparideng un-e te voiphit sita law and order abangke dokok pusi alangtum aphan nelitum neppo, halatum angbong ar sikrung pen ardi che-en pen kam chiklemji aphan ke Karbi Anglong District Administration mate law and order atum aphansi nelitum laso amei along pen choningri padikrimlo. Te nangli than ponji ma drugs pu ahormu penang an atum kechodet tame si chinine. Drugs kecho pen kopisi akevir mate alangli along ke-effect alangli ok apran labangso than ponji ma? Laso drugs kecho ahormu kecho pen kopima ka-effect ji labangke ilitum ke-ongdung atum ke chini. Kethekser kereser atum ke. Seta kethekthe atum abang chinine. Kethekser reser atum ke chinidet apotsi kethekser reser atum drugs choche. Kecho ke komatlo, kethekthe atum la kethurmi ove atum la lo charli pehoi pehai po ington-et titi asomar atum jasemet pet latum si cholo. Si latum aphan sitame ke-ongdung atum aphan puthot akeme ahem along kachevangthuji aphan nelitum ahin pen kachiningrilo. Athe abangke drugs cholo pulotangte sonni ahormu ka-effect do society aphan. Isi abangke komatma kecho abang, hala abangke amethang a-ok apran abangke henolo henolo. Sonni abangke isi akhei aphan generation a-gap lo. Athe abangke drugs choronglo pulotangte kacharli ahin abang aning hanghelo ke-ongdung asomar. Kacharli jongsi avelo pulote penap ke doctor man abang avelo, engineer keman abang avelo, officer keman abang avelo, politician keman abang. Lasi halaso isi akhei aphan kejaponji nangsot abang putum avedetji. Lasi lake generation gaps dokokpo. Laso apotsi drugs ke chonangne pusi Karbi arat atum aphan, Karbi ariso ejang atum aphan KSA atum aphan chonangne.